Cibolong nih. Woi, sini. Jani siapa? Hah? Duduk semarah nih. Sing. Sing, sing. Sing, angin sing. Sabar dulu, sabar. Lewat, lewat dulu, lewat. Terus, terus, ah. Lewat dulu, lewat, terus. Awas, awas, awas. Ya. Terus maju, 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 terus maju. Ah. Oke, oke. Ini ada makan. Mainan lagi, mainan tuh. Keren kan? Banget ya. Hah? Gitu, ini angin. Ada angin. Pasing-pasing kadang berdua yang mana? Dulu. Terus, marga. Terus, marga. Coba aja. Kan ini yang ini sok angin. Wah, ikon, ikon, eh. Eh, awas, awas. Balik aja. Udah. Wah, ini mah ngobet. Sing ngobet, kéné balikan, balikan. Ayo, bisa naik, ayo, naik, naik. Ayo. Naik, naik, naik. Wéh, yakin sing ada bahaya tuh. Wéh, harus. Cang lu sih. Lemot. Terus, terus, terus. Héi, klop, jani klop. Ayo, ayo, ayo. Awas itu. Mana di mara ngandang. Kan, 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 lalu sini, bantu. Oh. Jangan, jangan, malu, malu, jangan. Jangan, jangan, malu. Pintunya udah ada, Bang. Tadi nggak tadi. Oh, lagi nggak tadi, punya. Kita gini, gini. Goncangin, aduh. Jalan. Oh, ini dapur, tapi bangunannya. Balik ke ring ketat. Oh, ring karyane ya, tolong. Ini ring samping. Genah tabuh gentue. Nah, itu desa kan. Nggih, pun. Oke. Ring sor. Mangkin raris satu ring sor. Kalian tahu? Mungkin yang nyumbung itu kan yang nyumbung gitu. Nih. Tulis kata-kata, kata-kata. Siki manten dados dapur madaging siki awal. Terus. Jangan ke baju, jangan buang. Jangan lupa ya, pada nanti. Roh, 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 roh. Apa, apa? Oke, oke, oke. Ya ampun, Man. Dia muncul nih. Hah? Jangan. pacang pamargiang sané mangkin jagi pamargiang uki-uki. Karena punika sinah Ida Sang Hyang Widhi, mapicul pajero mrikadnya, pajero mrikadnya. Karena Ida sareng sami, sapunika taler, atma pitara, yen medal, duaning Ida dané sareng sami iriki, krama sareng sami, jagi nangun. Kan wénten makan. Niki aja kelon. Iki lho, Mbak Des. Ana mana sini? Tapi tali duit, anu, tali duit emang kekuatan. Macam itu lah. Yang aneh. Apa ada di pernah manjar gitu, Mano? Udah manjar sih ya. Terus gimana, terus gimana? Ada sudah habis kerja nih. Oke. Ini, guys, kolong-kolongnya. Coba nak aku kan jual ikan siap pasti dan siap. Sebenarnya nak jero mati ke Cilacap. Cilacap ya, ring penyajakan ya. Iya. Oh, jero putra tetap putra lah.